Şebab birayê min roja îniyê 19 heyvê qumbele qumbele hefle ya. Yanî hefla derece îk me hey eve hefle ya Es'ed Cindo ya Michael Elî ya Victoria ya gel Şirînê li gel Şirîn hefle bira xwarin bes girîra tiştê dixoy hesabe birê min dixolî belaş a meşruba vedixoy lazim e heqê xwe bidey girîrê heqê xwe dê dey dambala heya sinobar hene Şirîn heya Avrayan heya hefle heya. Dinya xirabûne lûnê ev e teswîr ev e enwan hey hawara xwedê bo siba dê çil dinyayê êt eke tu sibe nêyî heyata te faşil e lûnê nik xebab Allah hop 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 hop. Hey zemano zemano ev zemane xaîn e Ey zemano zemano Ev zemaney bênamûs e Malî xêrek hedinê Ey xaînê yara min Malî xêrek hedinê Ey xaînê yara min Piştî tu çoy te sêlam Dilê min birîndar e Piştî tu çoy te sêlam Dilê min birîndar e. Ya mama ya mamtî Entî kil şî bi heyatî Ya yumma ya ya yumma Malî xêrek bi heddinîya Ya delalî. Şebab birayê min roja îniyê 19 heyvê qumbele qumbele hefle ya yanî hefla derece îk me hey eve hefle ya Es'ed Cindo ya Michael Elî ya Victoria ya gel Şirînê li gel Şirîn hefle bira. Xwarin bes girîra tiştê dixoy hesabe birê min e. Dixolî belaş e. Meşruba vedixoy lazim e heqê xwe bidey. Girîrê heqê xwe dê dey. Dambala heya, sinobar hene, şirîn heya, avrayan heya, hefle heya. Dinya xirabûne lûnê. Ev e teswîr, ev e enwan. Hey hawara Xwedê bo siba dê çil dinyayê êt. Eke tu sibe nêyî heyata te faşil e lûnê. Nik xebab Allah. Hop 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 hop. Wî eynî ku xwişka xwe gey wekî xwişka min e. Mirov şet qonayî dimêjitin diyê naz dike. Zo çaw tu xeber re bêjî qonde. Ez şîna te bam Quran bes ta bi me qonde. Ta rojê 50 al xwe demerekî 20,000 da bana min ta bi me lûrt. Ma te em tehdîda xelkê kim para bidite min. Êlav. Hela yaz dilim. Xeberê digotîne vî eyazî jî xeberê digotîne evê dî navî çi ye deqekê? Navî min ji bîr kir. Evê Nadiya Duhokê Nadiya Zaxo xeberê digotîne xira qonde kê çil te kiriye? Eyo seydile me ev yekan dem follow ke. Thank you. Eyadî nizayêdî nizayêdî ma xone. Kurê min hema şiklê te şiklê te ya qonda ye zanî naçe bi te naçe bi te bê saloy ba şiklê te ya qonda ye. Yani hek ez cê te wam ez ta ta ma qonde ta bes qona xwe dem. Heke rojê çi neba dihat min aba herêkî 20,000 da banam ta bi me lort. Ma dê boy me salay fî vîl çaşê dem wê xebera bişme wê xebera bişme tehdîdal vî kim para bidine min. Qonde. Tu wek tu wekî xwişka min î şiklê te ya qonda ye bi xwe şol ke. Wala ez ez ewil nefer hek ez li Kurdistanê bam tu li Kurdistanê bay te ev şûla bi xwe kir ba namîs ta te şevekî me de xwe te li dev xwe nivînim namîs pênc wereqa. Tu di deykayî bigê 10 wereqa jî nedabana te. Heke bes te ev şûle kir ba. Te yê kirî biçîkatiyê bes tunke te hêlayî tê tolê xwe vedikê. Ê bes bi xwe tê te ev şûle kir ba. Te bes ev şûle kir ez ta şeveka kamil te me de xwe ta 10 wereqa dime te. Xwişka xwe gişk li te qonda ye me ku mirov te dibînî kîrê mirovî rat bit bêhemdî. Sehke pişîkê. Yê gel çîçerûk û danî kotilka dixwe. Tu bi Xwedê gî der kêrî dî te vê ecîbiya Xwedê hê sehkê. Bes sekinê dayîn bawer bikin ha. Gel çîçerûk ê danî kotilka dixwe. Dayika me ji qasa nego bila li gel çîçerûka bisteh bit. Bes sehkê sehkê ê danî kotilka dixwe. Xwedê babo bes dinya bo we xweş e ha. De bixwe bixwe bixwe. Wela wa bilehî mijina xwe dimaykê. Eh.